Azul fell-ak a Lyazid. Ass-nni, ass-nni aberkan, amek telliḍ? Azul merra fell-awen, tanemmirt tameqqrant i wid d-iheggan timlilit-agi n wass-agi, yerna lferḥ annect-ilat, imi atnan d imedyazen merra, d imedyazen merra yakk i yellan dagi. Acu n ayagi icebba-yi Rebbi, tajmilt i nezmer ad s-tt-nerr i Lwennas, ma ad mlilen akka d imedyazen, d imawlan, d imawlan n wawal, am wakken i yella netta. Ihi, nekk cfiɣ ass-nni di lexla i sliɣ s tmenɣiwt-ines. Lliɣ, a Dalila, lliɣ di Kalitus i lliɣ ttɛiyaceɣ d lǧiran. Ihi uliɣ am akka, dinna taggara n ssmana neɣ le week-end, waqila d lexmis d lǧemɛa lweqt di tallit-nni. Uliɣ s axxam, uliɣ ɣer tmurt, ruḥeɣ ɣer lexla, sfeqdeɣ s ayla-nneɣ. Ufiɣ-n dinna mmi-s n ɛemmi, nekkni neqqar ijerred asaɣur, waqila amek i teqqarem, kul yiwen amek iqqar, lqerḍ waqila, llan widen iqqaren akkagi. Ufiɣ-t-in dinna, d lawan di juin. Awal amezwaru, a lxir, a lɛeslama, mselxir, lɛeslama-k, kullec. Awal amezwaru, waqil ula d lɛeslama ur t-id-yenni ara, ur s-nniɣ ara yakk Rebbi dayen akk waqila. Iqubel-iyi-d s wawal-agi, inna-k nɣan Maɛṭub. Mon Dieu. Akken d-tenna Farida zgelli, imiren kan, d acu aql-i, wellah, tura akka aql-i ccarweɣ, tura akka aql-i ccarweɣ, axaṭer cfiɣ fell-as am ass-a fell-i, nniɣ-as ihi, dayen, iqfel useksut, am wakken t-id-yenna umedyaz nniḍen, tṣubb s anga ur d-tettali, nnig wannect-agi ula ḥedd. Ur izmir ara ad d-yili nnig wannect-agi, dagi umi neqqar tizemrin n ddunit. Acu i yellan ad yili, yerna am wakken t-id-yenna Ɛli daɣenni, nɣan-t deg irebbawen-nneɣ, di tmurt-is, di tmurt-nneɣ i t-nɣan. Ad d-uɣaleɣ daɣenni am wakken d-yenna Ɛli, ur d-tennim, ur teǧǧim acu ad nini, d akken Lwennas mačči kan nɣan-t i Lwennas, nɣan-t netta i yiman-is akka, neɣ nɣan-t i tmeṭṭut-is, neɣ nɣan-t i yemma-s. Mačči d Lwennas i qesden, tamurt n Leqbayel ay d-qesden, tamurt n Leqbayel i ṭṭfen syagi, nekkni neqqar leḥbak, ṭṭfen tamurt n Leqbayel syagi, senneden-tt ɣer lḥiḍ ass-nni. Mačči d Lwennas kan i nɣan, Lwennas iɛedda kan, iɛedda kan i umdan, iɛedda kan i unaẓur, iɛedda kan i umedyaz, tamurt n Leqbayel iwten s aqerru. D ayagi sɛiɣ, zemreɣ ad t-id-iniɣ. Daɣenni illa wayen d-yenna Lḥusin, daɣen igerrez mliḥ, ur ilaq ara ad ntettu. Waqila d netta i t-id-yennan, nekkni s Leqbayel ntettu. Waqila netta i t-id-yennan. Ma cfiɣ, netta, lameɛni am akka, ilaq ad nekkes tatut-agi seg uqerray-nneɣ, ilaq ad nceffut. Ilaq ad nceffut, ad nceffut, ad nceffut, ad nceffut. Oui, tura, wissen ma la d-isell neɣ ala, axaṭer amedyaz, mačči kan qqareɣ-as, il est témoin de son temps, semmeḥt-iyi ma nniɣ-t-id s trumit, lameɛni amedyaz, daɣenni d win yettwalin ɣer zdat, yettcirin. Yettciri acu ara d-iḍrun ɣer zdat, yenna-t-id netta, ɣas leqḍen acḥal d itri, igenni ur inegger ara, ihi fakk awal-a, igenni ur ingir ara. Ad iniɣ, ahat-it, ma yesla-d, ma yeẓra d acu yakk la d-iḍerrun, ma la d-ittwali, ahat ifreḥ ayendin, ifreḥ akk yes-wen. Ali, la teqqareḍ ur teẓriḍ d asefru, ur teẓriḍ d acu-t. Nekk ad ak-d-iniɣ d acu-t. D awal ilhan d aya. D awal ilhan. C'est tout. Bla, d awal, d imeslayen ilhan akk i d-nnan, mačči ala Ali, ɛla kulli ḥal, lameɛni, imi Ali ur iẓri ara d acu d-yenna, akken ad as-nini d awal igerrzen, d ayagi. Wellah, ma ẓriɣ d acu ad d-awiɣ, aṭas i yellan. Si zgelli ttemlamiɣ, ttaɛraḍeɣ acu ad ddmeɣ, acu ur d-ttaddameɣ, axaṭer icebba-yi Rebbi. Nezmer akka ad d-nini awal ɣef Lwennas, neɣ daɣen ma nerra-yas tajmilt, ad d-nini d acu ad d-yini netta akka tura lemmer t-mazal, ɣef liḥala-agi akk la iḍerrun, ɣef wayen la yettwali, ɣef wayen-nni i yezmer ad t-iwali, d acu i yezmer ad t-id-yini netta. Yettma am akkenni ad nuɣal deg umkan-is. Ulamma nekk wi yecban, ttarraɣ ara iman-iw di lmizan nekk d Lwennas, akken qqarent temɣarin-nneɣ zdat wi rebḥen tirẓi, ur nessawaḍ ara, lameɛni ad neɛreḍ ad d-nini kra imeslayen ɣef wayagi la d-iḍerrun, neɣ ɣef Lwennas. Wellah ar aql-i ar ṭṭɛebbreɣ, ma ẓriɣ akka ar tura d acu ad d-awiɣ. Wagi ad t-id-awiɣ ɣef wasmi sliɣ, ɣef wasmi nesla i d-iwweḍ lexbar, nniɣ-as, ay ass amcum, ay ass-n yewweḍ-d lexbar d aqerḥan. D ass deg wussan ikenfen, iṭij la yesɣar igran. Ḥeznen waman d isɣaren, sebken yifrax deg igenwan. Sebken yifrax deg igenwan, ɣlin iselqam seg ufus. neṭḍen yilsawen n yenɣan, nefcel, yeɣli-yaɣ wagus, yedda uzegzaw d uquran di tmurt ixnunes ubernus. Di tmurt ixnunes ubernus, anda-kem a Faḍma n Sumer? Tarwa-m, tarwa-m teɣli deg umalus, iwet iceqqiq di Ǧerǧer. Lbaṭel, lbaṭel iwwi-d aratus, i kra, ifka ifadden, ifka ifadden i leɣder. Yuzzel yidim di lfusi, kkrent leḥmali, aqbayli ilul d alemlak. Nettwet ulac amḥaddi, lebɣeḍ, lebɣeḍ d aḥesri, lbaṭel fell-aɣ d-ibberbak. Di tnicca yewwet iɣisi, adrar yefruri, abbuh anida-t leslak. Leqḍen irgazen ur neklal, ur ten-yerri uzal, ula wi sen-igan tilas. Ksan-aɣ iger am lmal, mal a Ǧerǧer mal, iqqim-d uḥiwec n tissas. Wissen, wissen ma yeggra-d yimal, neɣ iṭij iḍal, ad d-teɣli tduli n tillas. Tafsut n medden akk tecbeḥ, ma atan-nneɣ teqreḥ, wten-aɣ ulac imḥaddan. Aqcic i s-d-tewwi d anecreḥ, sfafan tizzerzeḥ s rṣaṣ idis iseflan. Teɣleq-d tewwurt s umenṭeḥ, ifuk ucmumeḥ, iggra-d ṣṣber i yimawlan. Ḥeznen waman d isɣaren, mmaren idammen, tafsut nɣil d ccbaḥa. Ɣlin warrac d ilmeẓyen, rumt ay allen, rumt ay allen, i tmettant ur wwiḍen ara. Yugra-d, yugra-d ubrid inejren, ɣas ma yessawen, awexxer ur ɣ-d-iṣaḥ ara. Akka, daɣen, am akka, daɣen, Luna Ɛli, Ɛli si tɛebbuḍt-iw i la d-ixettef imeslayen. Akka, ilaq asafu, tasuta ad tettak i tayeḍ. Yerna nekni, tasuta-nneɣ, am rrezza n tewwurt. Ad nelli tawwurt, ad tt-neǧǧ telli neɣ ad tt-neɣleq. Nḥuza-d seg yeqdimen, nḥuza-d seg wayen illan d aqdim, u daɣenni arraw-nneɣ, ma yella nesfeḍ kullec, neqqim f kullec, nerra, nḍegger kullec, ansi i zemren ad d-gemren, ma mačči sɣur-neɣ. Nous sommes, semmaḥet-iyi ma nniɣ-t-id s trumit daɣenni, nous sommes une génération charnière. I icebba Rebbi. Ilaq nekkni nesɛa f ifassen-nneɣ taɛkumt annect-ilatt. Taɛkumt-agi ad tt-neddem, neɣ ad as-nebru, ad tt-nger gar ifassen-nneɣ. Tanemmirt-nwen merra. U timlilin-agi akk, tijmilin-agi merra, atan d nitenti ayagi d aɣ-d-isemlalen. Tanemmirt-nwen, ad aɣ-iṣṣer Rebbi merra, mkul yiwen ad yuɣal bxir, ulamma aql-aɣ deg yexxamen-nneɣ. Nuɣ tannumi neqqar-d kul yiwen ad yuɣal s axxam-is bxir. Ad neqqim bxir, ur aɣ-ittaɣ wara, ḥedret iman-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt a Lyazid, d imeslayen zeddigen nezzeh, aṭas, aṭas.